Wel, yn ymuno gyda fi nawr, merch sy'n cael bywyd carwriaethol anterus a gweud y lleia, ond dim ond yn pobl y cwm wrth gwrs, Catrin Mara. Sy'n rwy'n ti, Catrin? Iawn, diolch i chdi dda. Ie, fi'n iawn, diolch. Mae rai fi wedi licio'r fringe. Diolch yn fawr. Lyfli. Oedd yn meddwl bod yn eitha siwtio fi. O, lyfli. Tybyd, mae'n rhan fwy o pobl siŵr fod yn nabod ti fel Nesta, oedd i'r pobl y cwm. Felly ti eisiau atgoffa ni o beth ddigwyddodd dros dolyg gyda'r stori di? Wel, yn fras iawn, nath Nesta... Be ddigwyddodd efyd? Nath Hywel ddod a darganfod na dim ei ferch o oedd lleicu bod wedi bod yn magu hi. Anffodus. Ac wedyn oedd yna lot o dorri calon, a wedyn erbyn hyn wrth gwrs mae lleicu nôl efo'i mam yn y gogledd. A'i brawd Twm, a'i nain Fal. Dyna ni. Wyt ti wedi cael cyfle i wneud lot fel actores o ran y cymeriad Nesta? Beth oedd y sialens fwyaf i ti? Wel, dwi'n meddwl na actio rhywun efo iselder ar ôl geni plentyn, achos mae rhaid fod yn eitha cynnil a hefyd gwybod y ffeithiau ac yn y blaen, neu siw bod fi'n bortreadu fo'n iawn, de. Ie. Ydyn ni'n mynd i weld Nesta nôl ar y sgrin yn fian, te? Wel, pwy a wyr? Trai fi'n dweud. Fi'n gobeithio newn ni. Wel, falle. Fi'n gobeithio newn ni. Ond at Nesta wrth gwrs, fe nes ti ennill gwobr arbennig, ynddo fe, yn mynd drwy fan hyn, gowbrau mental health mind. Ie. Ti eisiau esbonio ni beth ddigwyddodd yn fyna? Wel, dyna fi, efo Jimmy McGovern. Wel, i ddechrau o'i, o'n i'n disgwyl fysa ni'n ennill, a wedyn o'n i'n hyd yn oed wedi cael cawod ar un yn jeans. Be oedd y wobr yn union? Y wobr oedd storyline yn ymwneud efo salwch meddwl, oedd y wobr am hynny lle. A wedyn oedden ni'n erbyn doctors, EastEnders a Hollyoaks, a mi ddothon ni'n fuddugol. Tipyn o lwyddiant, te? Ie, bobl y cwm! Mae'n wych, ynddo? Oedd hi'n noson, o'n i'n gorau pinsio'n hyn yn ei gleisia, byw yn dod yn ôl, ond... A ges ti gwrdd â Jimmy McGovern? Do. Tipyn o arwr i ti yn ôl y sôn? O, lyfli. Siwr rofiad o dde? Anhygoel, a o'n i ddim yn coelio bod fi yn y sefyllfa, oedd yn od iawn. Oedd o'n fatha bod mewn bybl. Ond na, oedd yn hyfryd cyfarfod, a nes i gyfarfod â Lacey Turner. Oedd bobl neis. Ie. Sy'n chwarae Stacey yn EastEnders wrth gwrs? A dwi'n fan mawr o EastEnders. Wyt ti? O'n i chydig bach yn... A ges ti gwrdd ar fenyw sy'n chwarae mam ni hefyd? Do, fi eisiau siarad am hir efo hi, mae hi'n lyflu fyd. O, gret. Ie. Wel, allan gwrchiadu ti'n ennill Diolch yn fawr iawn, diolch yn fawr. Mae'n ddydd Sant Ffolent wrth gwrs. Wyt ti'n berson romantus? Yndw, sy'n ni'n dweud y mod i. Gallu bod? Gallu bod, Beth yn dŵr di, ydy yn fwy romantus? Wel, chwarae teg bore yma. Mi ges i frecwast yn gwely de, mae'n meddwl bod hynna'n arbennig, diolch yn fawr i ddod, os ti'n gwachad. Chwarae teg. Beth am Santa Stwynwen, ges ti anreg ar Santa Stwynwen? Na, fo. Nes i roi iddo fo ac yn anffodus, ges i ddim byd. O diar, ups. Ond mae'n gallu neud lan am y ffaith heddi, ynddo? Do, mae wedi. O, chwarae teg i'r boi, chwarae teg. hapus. Beth am siwr nath o ofni ti briodi fe? Wel, ie, fi o'n i ym Mharis, fi o'n i yn Rio de Janeiro. Waw! Felly gyfle iddo fo ofyn i fi brodi fo fan'na. Ond na, mi ofynodd o'i fi yn splot. Waw! Yn y gegin. Lle gei di well? A nes i wrth gwrs dweud, ie, fy nghariad. Wrth gwrs. O, ac yn gyflym i orffen, nawr, ni'n gwybod bod pobl wedi bod yn newid eu lluniau profil ar Facebook i lunio pobl enwog. A ni fan hyn yn 15 yn meddwl bod ti'n edrych fel Catrin Zeta-Jones. O, be di'r gwach? Mae'n yn neis. Felly, beth ti'n meddwl o hyn? Wel, mae hyn yn glen iawn. Ond dwi wedi arwyddo llofnod fel Catrin Zeta-Jones. Na, ddo. Ar yngwyliau Groeg, flynyddoedd yn ôl. Ac oedd y cradur bach yn coelio. A nes i wneud yr acen hefyd. Mae o'n meddwl bod gen fo rhywbeth gwerth pres. Diolch werth ceiniog. O, wel. O leia rhywun yn meddwl bod ti fel Catrin Zeta-Jones, ynddo fe? Yn hollol. Wel, diolch yn fawr iawn am y sgwrs. A newn ni weld ti'n ysmlaen yn y cwiz cyple. Grêt. Catrin Mara.